12 flaszek. Miałem w domu 12 flaszek jałowcówki, takiego gryfnistego Wacholder sznapsa, jeszcze od mojej nieboszczki świekry. Moja roztomieła Elza naporęczyła mi, fest mi przykolała, co by wylać do Augusta wszystko i blank ze tych wszystkich flaszek, co jest w nich dryny. Postanowiłem spełnić jej żądanie. Odfrupowałem wtedy pierwszą flaszkę i wylałem ją w całości do Augusta, krom jednej takiej szklonecki, którą wysłepał. Następnie odszpuntowałem drugą flaszkę i postąpiłem genau tak samo. Znaczy się, wylałem całą zawartość do Augusta, krom tej jednej, jedynej szklonecki, które ktoś już zaraz szluknął. Zatem odfrupowałem trzecią flaszeczkę i wlałem całość niej do blank innej flaszki, krom, a jakożby inaczej, jednej glaski, jednej szklonecki, w którą tyżech się dolnął, tyżech zaraz wysłepał. Nie skoził, odszpuntowałem czwartą flaszkę. I zaroski szluknąłem śniździebką i wylałem całą flaszkę do sztampli, znaczy do szklonki. Za jakiś czas wyciągnąłem flaszkę ze kolejnego frupa, wyzłepałem jedna sztampelka i wlałem resztę wesia, to znaczy do mojego gorła. Zatem już wyciągnąłem flaszkę ze mojego hertonia i wylałem całki frup do Augusta, krom jednej szklonecki, którą się wydulnął. Po czym wyjmnąłem frup ze następnego Augusta, wylałem ten August do flaszki i na ostatku ten frup. Kiedy już wszystkie te moje flaszki opróżnił do dna, zahaltowałem ci jedną gracą dom, kiedy ci się jakoś wiosecko napoczną mi kolybać. I w te pędy porachowałem flaszki, których ci było coś, można kole 24. Kiedy przejeżdżali łoneju zaś kole mnie, porachowałem je jeszcze raz i tu się pokazało, co jest ich 72, a nie skorzy, kiedy ci wartko nadjechali, tym razem domy, te srogie chałupy, porachowałem je też do porządku. I na ostatku, kiedy miałem już wszystkie te chałupy porachowane, i jeszcze tym porachowane te moje flaszki, przystąpiłem do pomywania. Tuże każdą z nich z tych flaszeczek wywrócił na nicę, oszpluchtałem ginał i powycierałem je do sucha.
jak to zawdy robi moja staro. Zatem poszedłem do drugiej izby i opowiedziałem o wszystkim mojej drugiej połowie, znaczy się mojej Elzie. Ludzie rozumieli ją najbabiejszo, najbardziej umiłowano babecka na całym świecie. Rozprawiał Eugen z Pniuków.